Ngarang naran senada kukila lobo sina kablakpa nomai maruna pandadege laikhidraba takhel makha laikai laibuzam inau chahi kuntaret apokpa premjoy gi thawayawdraba hakchang ngase rems ki mirel sangdagi law matung tense chingda aroiba mathau mangam pangthokre laikhidraba thoba inau gi thawayawdraba hakchang longnabagi damak tongan ba mafam kayadege masing yamlaba miyamna rems ki mirel sangda laknakhe Postmortem loiba matung da ma ki thawa yaudra bahakchang adu laikhidraba ki pongnafam takhel makha laikai fawba puru matong tense chingda puduna laikhidraba ki athoiba mangamom pangthoke Thaudok thokliba irang asida kukila lawba singna nomai kapsinduna mecham miyamda landarakpadade Central Force ki personnel singna yengduna leiraga maitai singna isa ngakthokjanaba nomai kapadade Central Force singna thingduna thamli haina laikhidraba ki imung manungna pendaba phungdorokli Manipur सरकार करी तो ऐसा मांगे तो कैसे रहते हिमालय बाकी तो था दो सकता Hujik thoi be irang sida moina loi chambibra loi chanbide amaga mu unaba chali loi chalakte tumin adum lai chali mayam dadi kamda mayam na wari ba kholi ba je karim ta khangbide moi gi imung manung moi gi macha nupi angang macha nupa da thoga di moi kari woi ga dage adagi akhoi gi ngai ba ne na ngai ba mayam ji ju khutha ba yade na hairaga mina adum ka phalle akhoi gi na khulhan ba yade na sum lai ragadi akhoi ji bu loi ma hatwa la ha je hai ba moi gi tulop tu gi khalura no ba moi ju loi tha do khro ba irei ba ngang na ba woi ra ji ba moi ju tha do ba loi ma tha do che akhoi pullaga moi gi ka MLA moi me am do kana na nga ki eng je ba moi nga phi da di kamai lai dauri moi dang lai bari eng je ba adudi natraga moina moigi mayumda na mayam yumjala da male mayam thomjalure hanna yengbidi mayam je tangai dana kaptana khodana tanare asopan mayam nang hale nupi mayam je sida bu kana no bu khang bangam dawri jibo atatai tanara di tumin moina lai sangara gadi lamdu da thoiba moi dang atatai ta dawri braba moina adudi khandi moi gi dang khalaga miyang gi khanda ba moi yam pende aduna moina hujimak chigi jengjalaktra ka adagadi akhoi jo nupi hoibagi khongjang loi hogjalaga manti gi mayum ni khangdi amagi memni thomjalaga khoi ju tawning ba thabak tawrani sida